Jadi potongan tubuh tidak ada yang utuh. Kami memang fokus hanya mencari, katanya tugaskan adalah potongan tubuh. Jadi apa yang bisa kita cari kita ambil. Sepanjang jalan itu kita ambil. Supaya saya ngambil beberapa potongan tubuh itu di bawah, itu udah bercampur semua. Begitu saya masukkan ke kemudian saya naik ke atas. Nah itulah ada begitu potongan tubuhnya karena tekanan dia keluar dari. Nah, baru terdengar suara-suara yang suara aneh lah, yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Detik-detik pengangkatan komponen KRI 402. Ada suara misterius yang menakutkan. Kondisi mayatnya sangat mengerikan. Potret komponen KRI Nanggala 402 yang terbelah jadi 3 bagian. Medcom. Kepala Staf TNI Angkatan Laut Kasal Laksmana Yudo Margono mengatakan kapal selam KRI Nanggala 402 yang dinyatakan tenggelam pada Sabtu 24 April 2021 ditemukannya terbelah menjadi 3 bagian. Yudo menjelaskan, kontak visual kapal selam KRI Nanggala 402 berhasil ditemukan pada pukul 9.04 yang dilakukan oleh kapal MV Sweet Easter. Setelah melanjutkan pencarian yang dilakukan KRI Regal mendapat kontak visual pada posisi 074856 7 derajat 48 menit 56 detik selatan dan 114 derajat 51 menit 20 detik timur, yaitu yang tepatnya dari datum 1 jadi tenggelamnya dari KRI Nanggala berjarak kurang lebih 1.500 di selatan pada kedalaman 838 meter, ujarnya. Foto handout itu diambil pada tanggal 25 April 2021 yang dirilis oleh militer Indonesia ini menunjukkan pakaian pengaman yang ditemukan di lokasi kapal selam yang hilang ditemukan retak di dasar laut di perairan Bali. 25 April 2021. Kepala Staf TNI Angkatan Laut Kasal Laksmana Yudo Margono mengatakan kapal selam KRI Nanggala 402 yang dinyatakan tenggelam pada Rabu 24 April 2021 ditemukan terbelah menjadi 3 bagian. Ini terdapat bagian-bagian dari KRI Nanggala. Jadi di sana KRI Nanggala terbelah menjadi 3 bagian, kata Yudo dalam konferensi pers secara virtual Minggu 25 April 2021. Yudo mengatakan, pada hasil kontak visual tersebut kapal selam KRI Nanggala 402 terbelah menjadi 3 bagian seperti pada bagian belakang kapal yang tidak berbadan tekanan, buritan badan kapal hingga bagian haluan yang terlepas. Ia mengatakan ada bagian kapal yang masih utuh tetapi terdapat bagian yang retak kecil. Sementara itu, Panglima TNI Marsikal Hadi Jajanto menyampaikan kabar duka terkait tenggelamnya kapal selam KRI Nanggala 402. Panglima TNI menuturkan seluruh awak kapal yang berada dalam kapal selam tersebut meninggal dunia. AFP foto. Kepala Staf TNI Angkatan Laut Kasal Laksmana Yudo Margono mengatakan kapal selam KRI Nanggala 402 yang dinyatakan tenggelam pada Sabtu 24 April 2021 ditemukannya terbelah menjadi 3 bagian. Yudo menjelaskan, kontak visual kapal selam KRI Nanggala 402 berhasil ditemukan pada pukul 9.04 yang dilakukan oleh kapal MV Sweet Easter. Setelah melanjutkan pencarian yang dilakukan KRI Regal mendapat kontak visual pada posisi 074856 7 derajat 48 menit
56 detik selatan dan 114 derajat 51 menit 20 detik timur, yaitu yang tepatnya dari datum 1 Dadi, tenggelamnya dari KRI Nanggala berjarak kurang lebih 1.500 di selatan pada kedalaman 838 meter, ujarnya. Foto handout itu diambil pada tanggal 25 April 2021 yang dirilis oleh militer Indonesia. Ini menunjukkan pakaian pengaman yang ditemukan di lokasi kapal selam yang hilang ditemukan retak di dasar laut di perairan Bali. 25 April 2021, Kepala Staf TNI Angkatan Laut Kasal Laksmana Yudo Margono mengatakan kapal selam KRI Nanggala 402 yang dinyatakan tenggelam pada Rabu 24 April 2021 ditemukan terbelah menjadi 3 bagian. Ini terdapat bagian-bagian dari KRI Nanggala. Jadi di sana KRI Nanggala terbelah menjadi 3 bagian, kata Yudo dalam konferensi pers secara virtual Minggu 25 April 2021. Yudo mengatakan, pada hasil kontak visual tersebut kapal selam KRI Nanggala 402 terbelah menjadi 3 bagian seperti pada bagian belakang kapal yang tidak berbadan tekanan, buritan badan kapal hingga bagian haluan yang terlepas. Ia mengatakan, ada bagian kapal yang masih utuh tetapi terdapat bagian yang retak kecil. Sementara itu, Panglima TNI Marsikal Hadi Jajanto menyampaikan kabar duka terkait tenggelamnya kapal selam KRI Nanggala 402. Panglima TNI menuturkan seluruh awak kapal yang berada dalam kapal selam tersebut meninggal dunia AFP Polto. Kepala Staf TNI Angkatan Laut Kasal Laksmana Yudo Margono mengatakan kapal selam KRI Nanggala 402 yang dinyatakan tenggelam pada Sabtu 24 April 2021 ditemukannya terbelah menjadi 3 bagian. Yudo menjelaskan, kontak visual kapal selam KRI Nanggala 402 berhasil ditemukan pada pukul 9.04 yang dilakukan oleh kapal MV Sweet Easter. Setelah melanjutkan pencarian yang dilakukan KRI Regal mendapatkan kontak visual pada posisi 074856 7 derajat 48 menit 56 detik selatan dan 114 derajat 51 menit 20 detik timur, yaitu yang tepatnya dari datum 1 Dadi, tenggelamnya dari KRI Nanggala berjarak kurang lebih 1.500 di selatan pada kedalaman 838 meter, ujarnya. Foto handout itu diambil pada tanggal 25 April 2021 yang dirilis oleh militer Indonesia. Ini menunjukkan pakaian pengaman yang ditemukan di lokasi kapal selam yang hilang ditemukan retak di dasar laut di perairan Bali. 25 April 2021, Kepala Staf TNI Angkatan Laut Kasal Laksmana Yudo Margono mengatakan kapal selam KRI Nanggala 402 yang dinyatakan tenggelam pada Rabu 24 April 2021 ditemukan terbelah menjadi 3 bagian. Ini terdapat bagian-bagian dari KRI Nanggala. Jadi di sana KRI Nanggala terbelah menjadi 3 bagian, kata Yudo dalam konferensi pers secara virtual Minggu 25 April 2021. Yudo mengatakan, pada hasil kontak visual tersebut kapal selam KRI Nanggala 402 terbelah menjadi 3 bagian seperti pada bagian belakang kapal yang tidak berbadan tekanan, buritan badan kapal hingga bagian haluan yang terlepas. Ia mengatakan, ada bagian kapal yang masih utuh tetapi terdapat bagian yang retak kecil. Sementara itu, Panglima TNI Marsikal Hadi Jajanto menyampaikan kabar duka terkait tenggelamnya kapal selam KRI Nanggala 402. Panglima TNI menuturkan seluruh awak kapal yang berada dalam kapal selam tersebut meninggal dunia AFP Polto.